Minunod pa yung ilaw. Nag-vlog ako eh. Yan ang ginawa ni Boss Erwin. Boss Erwin. Yan si Boss Kulukoy. Alias Makoy. Pala utog. Utog. O, tara na, uwian na. Tara na, uwi. Yan. Oh. Yan. Yan, dito sa baba. Patapos na to. Ang baba na to. Yan. Tapos na yan. Ano yan? Ano yan, Wen? Pang scatter, Wen? Wen? Pang scatter?